Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūpakkho taṃ pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ອັນນີ້ພິທີສູດຊຳລະບາດ ສູດຖອດ ສູດຖອນ. Nāgamahāmatto vā nāgamahāmantī vā nāgapārisajjo vā nāgapārisajjī vā nāgapācāro vā nāgapācārī vā gaccha amūhi okāse tiṭṭhāti. ເອົາ ໄປຕົວນັ້ນ ໄປບໍ່ໄດ້ໝົດ ໝົດ ໄປບໍ່ໄດ້ ເວລາແລ້ວ Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Yakkho no vā yakkhīnī vā yakkhagotako vā yakkhapāsajjikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhamahāmantī vā yakkhapārisajjo vā yakkhapārisajjī vā yakkhapācāro vā yakkhapācārī vā gaccha amūhi okāse tiṭṭhāti. ເອົາ Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ ອັນນີ້ປະເພນີບຸນບ້ານຫຼັກໄຊ ຫຼືບຸນປະຈຳບ້ານ ປະຈຳປີ ປີໜຶ່ງຈະເຮັດຢູ່ເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວກໍສູດຊຳລະບາດ ສູດຖອດ ສູດຖອນ. Āyuṃ evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. ມື້ນີ້ວັນທີ 30 ເດືອນ 1 2018 ທີ 30 ເດືອນ 1 2018. Tassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayanto so dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Sabbe sattā ສັດທັງຫຼາຍທີ່ເປັນເພື່ອນທຸກ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍດ້ວຍກັນໝົດທັງສິ້ນ averā ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ມີເວນແກ່ກັນແລະກັນເລີຍ. Sabbe sattā ສັດທັງຫຼາຍທີ່ເປັນເພື່ອນທຸກ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍດ້ວຍກັນໝົດທັງສິ້ນ abyāpajjhā ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ມີເວນ ຊຶ່ງກັນແລະກັນເລີຍ. Sabbe sattā ສັດທັງຫຼາຍ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍດ້ວຍກັນໝົດທັງສິ້ນ. Anīghā ຈົ່ງເປັນສຸກເປັນສຸກເຖີດ ຢ່າໄດ້ມີຄວາມທຸກข์ໃຈເລີຍ. Sabbe sattā ສັດທັງຫຼາຍ ເກີດແກ່ເຈັບຕາຍດ້ວຍກັນໝົດທັງສິ້ນ. Sukhī attānaṃ pariharantu ຈົ່ງມີຄວາມສຸກກາຍ ຮັກສາຕົນໃຫ້ພົ້ນຈາກໄພທັງປວງນັ້ນເທີ້ນ. ຈົບລົງໄປເນາະ ໃນການສູດພາສາບ້ານເຮົາ ຊັນເຂົາແລ້ວມັນຍັງ ໄປວັດບັດນີ້.